Hobor honi ei begol bijigun hingi hele bechchut. Begol biji do di jat agon. Tidi ek jat, midi ek jat. Tidi jigun sigun sigon, te igun olakke midi jatto, igun ekka dangor. Ama tribal unor hintu iyen ekkan hub jonopriyo khaddo iyede. Tribal hobor noi, ama Changmagune do no saron. Te igun ama Changmagune ujinei muris batte loi han, er pore hola gurinei ba Banglai honne baja, sedokke gurineyo han. Aro bej bak hande ole tribal uni ui gudiye loge. Bibinno item o loge jogon igun dile sot lage gudiyegani de. Hodagan olode mui poile hoyonge hedokke guri hele sot. Te siyen do actually ni je hai tattun hoda de, je jingi sot pai. Te hiye hola gurinei sot pai, hiye gudenei sot pai, hiye ujinei sot pan. Te mui ene jingi hodo jat hang, mattor ikkunu tomattun hoda hoide, tumi hone hingine sot po. Te aja gorong video se jai comment-ot hamakkai guri hoba hone hedokke guri sot pai. Ek dagi mone guri age ole ei na handar begol bijigun hitte degar, hintu jigune town-ot than sigune hobor pande, mone holeyo hei no pan je sigune. Jigunor age do ageyo.